Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Etek akan menjawab pertanyaan dari rekan-rekan, dari dunsanak yang mengirimkan SMS ka Etek, baiak pun pertanyaan telepon langsung. Seakan-akan beliau picayo Pak Etek urang ahli karambit. Tapi ndak. Jujur, Pak Etek sadang-sadang baraja karambit, tapi ndak sampai pandai doh. Tapi Pak Etek, satu yang menarik di Pak Etek tantang karambit, waktu Pak Etek ka baraja jo urang gaek, beliau manjawab keinginan Pak Etek, baraso Pak Etek pingin baraja karambit, jawaban beliau, "Aden ndak ka maajaan waang karambit." Satu sisi, pukulan dari Pak Etek, baa kok ndak amuah nyo maajaan Pak Etek, apo beliau ndak picayo ka Pak Etek. Tapi setelah itu nyo mangecek, "Aden kalau karambit, den ajakan waang. Tapi kalau karambit, aden ndak amuah maajakan." Jadi pertanyaan di Pak Etek berhari-hari, apo kalimat dari beliau ko? Tapi setelah Pak Etek buntu, ndak punyo jawaban dari kalimat beliau, baru beliau mangecek, "Tolong karambit yang apo?" Ko karambit Minang sangat-sangat sederhana kalau awak caliak jo dibandiangkan jo karambit-karambit yang dijua urang, iko jauh tertinggal gitu lah. Tapi Pak Etek lebih berpedoman ke bahasa karambit. Baa makonyo namonyo karambit? Oke, Pak Etek cubo kan. Apo nan dimaksud karambit? Kalau karambit ko nyo karam maambiak gitu nah. Ngarti ndak? Jadi adab main karambit. Oke, cubo main golok apo? Ko karamnyo. Lagi. Oke. Karambit. Karamnyo maambiak gitu lah. Jadi ambiaknyo tu karam. Makonyo karambit. Tapi kalau kurambit, ko kurambit. Unsurnya penyiksaan itu kurambit. Jadi bantahan dari ahli-ahli karambit, baraso dicaliaknyo dari ado sebagian anak buah beliau, lawan dari anak buah beliau banyak yang jadi korban kurambit. Baiak pun di zaman penjajahan dicaliaknyo, sifatnyo ko lah, apo, menyiksa gitu loh. Jadi pesan dari beliau, kalau waang pingin mambunuah ayam, kalau pingin mamotong ayam, cukuik lehernyo sajo dipotong. Ndak meski ang patahan pulo tangannyo, ndak ang karipuakan kakinyo. Tapi kalau lah ang karipuakan kakinyo, ang patahan tangannyo, ang potong lihianyo, itu kurambit. Jadi, bahasa beliau ko Pak Etek manangkok, urang gaek Pak Etek manangkok, iko bahasa kekecewaan gitu loh. Jadi, cubo mainkan karambit ko, iyo bana karambit. Kalau karambit tu, oke. Ko karambit. Permainan karambit gitu. Jadi, inyo memberi hukum apo? Sifatnyo ndak membunuh gitu loh. Tapi kalau terpaksa membunuh, oke. Kalau terpaksa membunuh, iko karambit. Itu permainan karambit, itu jalan-jalan terakhir dari karambit. Karambit tidak pakai adab, asal dapik. Tapi kalau kurambit, kurambit tahu nggak? Kukuran, kukuran tahu? Jadi kalau kukuran, kukuran karambia, kalau urang Minang dulu kukuran karambia ko, iyo, ko, apo yo? Kalau bahasa Indonesianya, parutan kelapa. Jadi nyo banyak. Asal dapik. Ndak ado aturannyo. Itu kukuran. Jadi namo kurambit. Tapi kalau karambit, tatap hukum karambit, inyo karam. Ko karambit. Toh kalau masih malawan, masih malawan jo, ko nyo karambit gitu. Tapi kalau ndak ado leh, jalan satu-satunyo baru buliah karambit. Ini jalan terakhir dari karambit. Bisa dipahami? Jadi, kalimat dari karambik, mana karambik tadi, apa? Baa kalau karambik Minang tu nyo bengkok? Karano karambik Minang ado duo macam. Karambik jantan, karambik batino. Oke, kalau iko karambik batino. Melambangkan tulang rusuk padusi dari nan bengkok. Makonyo ado kalimat, kalau di rantau, padang bengkok. Ikonyo. Urang ndak tahu doh, a nan disabuik padang bengkok, karano bahayanyo iko nan mambao karambik ko, kalau ndak, istilahnyo ado larangan dari apo, ahli karambik, ndak usah diajakan di nagari awak, ndak usah dididik anak kamanakan awak, karano nagari sudah dianggap aman gitu loh. Akhirnyo, sebagian dari anak-anak, anak buah beliau mambaolah karambik ko ka rantau gitu loh. Jadi, kalau kini pai ka Jakarta, membutuhkan waktu hanya hitungan jam. Kalau dulu urang pai marantau ka Jakarta, keluar Sumatera, hitungannyo berhari-hari, saminggu, 10 hari. Jadi, macam-macam terjadi. Makonyo karambik beliau bawa. Makonyo karambik. Jadi, akhirnyo ini karambik ko populer di nagari urang, di rantau, jadi, kalau memang iko larangan, iko kekecewaan dari ahli karambik. Jadi, memang ndak perlu diajaran di Minangkabau gitu loh. Jadi, artinyo, untuk penjabaran sementaro, Petek ndak bisa, artinyo Petek ndak bisa menunjukkan kini jurus-jurus karambik. Apo, kalau kurambik, siapo pun bisa. Karano beda kurambik jo apo, iyo tergantungnyo di hati sajo. Paham? Jadi, Petek akan selalu bausaho untuk memakai adab karambik, bukan kurambik. Jadi, iko apo nan Petek dapek dari urang gaek. Jadi, cubo mainkanlah karambik. Kalau karambik, hukumnyo, iyo hukum ndak menyiksa doh. Tapi kalau kurambik, ya seperti nan awak caliak lah di YouTube, di apo gitu kan. Korban-korban dari kurambik tadi itu. Itu mako kurambik namonyo. Jadi, awak urang Minang banyak nan ndak tahu, baa mako karambik. Apo tu karambik, apo tu kurambik, gitu lah. Ngarati? Mungkin untuk sementaro itu jabaran Petek dulu.